agasa n'uvuga ngo nsigurira ngo uburyo Noraske ngo yakuntwaye ngo ugenda utanase no kuba biboneka yuko bari bageze mu bucamanza Fanny Lavine aregwa ikirego cuko yagiye kwa Noraske adaseze abe mu gihe abe ariwe byari bitegekanije yuko tukiri ngaho n'umuntu ashobora no kwibaza ngo ni izihe ntambamye rero abagitangura bashobora Dico Entertainment. Ni twova ko ku rukundo dukunda sinema ya hano iwacu nko mwamaze kuvyumva twamaze kwinjira mu gice kigira 3 cuno munsi aho tugira tuyage ku kiya turava dutangana ikiyago tuyaga kuri no munsi mu mbere ko ndababwira ikiyago ngira mbaze kwanzana kireba genzi banje uherutse natangure kwandi sinumva ko kuco witanganyitse Leko dibuka kwanzo natanguriye ko wahereye ibubamfu bwawe wongera uhahere ni wanje ni waonye niyo mpamvu wahereye kwa Fidel ubuheri wanje urabeshe cyane atenguri wawe nakundi gazima mugako bamaze kuvuga nakundi diko ndakwakiriye umeze neza meze neza ndashima nukuri ibihe bimereye neza nizera yuko namwe bakunzi ba RFM mudukurikiranye aho muri hose mumeze neza wa muhungu wanyu Diko yahageze mwamaze kuyumva wa muhungu wacu Diko ko yamaze kuhagera twizere indwi ko yagenze neza yagenze neza nari meze neza we kuno kwezi kubandanya kumbera ubuki kuntwara neza episode after episode contract after contract imana ishimwe ndigira natwe tuzoronka ko natwe kuwanje mugisha namwe muzorira si Diko gusa turi kumwe na Fridore nawe ndakwakiriye umeze neza amahoro cyane cyane sameze neza ndashimira Imana shaho ndanabibona naho narinda darabibaza intubwira ndabibona tu sanze kwitwa Mbabaye Fridore ngo yibase yo guseka babaye icyo mukwereka yashavuye arabanza kubona nashavuye none umunsi wo muraza adasinzire niho wamenye ibyo ari byo Canada nasinzire gerageza ndabikunda kene kumubona yashavuye sindiganda wazo ushaka kumubona yashavuye kirigita ko wewe mushaha uzobibona cyane nkwenga kurusha ko natwenga mwamaze kubyumva ko twisi tumeze neza n'abagenzi banje kuno munsi twateguye n'ikiyago tuza kuyagako kiyago cuno munsi tuza kuyagako niyihe nyifato umuntu mushasha cinjira muri kino gisata ca sinema y'u Burundi yogira kugira ngo atungwe n'ivyo akora tukiri ngaho n'umuntu ashobora no kwibaza ngo ni izihe ntambamye rero abagitangura bashobora guhura nazo ikiyago cuno munsi mwamaze kucumva akaryoshe nuko tuhava twakira n'umutumire aho twese tuza kuyaga kira muntu wese avuge iciyumviro ciwe mugasibyo gusa nkuko twama tubikora murazi ko twama tubabwira n'amakuru twabateguriye ariko aravuga kwa sinema yano iwacu Diko utubwira ingingo nkuru z'amakuru tuza kuyaga kuri no musi wa 4 itariki 8 inyuma y'igihe kitari gito bamwe n'abandi babivuga ko kenshi Fanny Lavine n'aberindwayo ibyo bakoze byatangaje benshi ijambo ku gikorwa niyo mvugo yiwe abisezerana yamaze no kubishitsa ni X-ray ivyamaho yamaze gusohoka season 2 ati ndugure twamugina sindi mu gacerere mfise byinshi ndiko ndabategurira kimwe muri ivyo ni Fe Rouge iradukunda Liberty yamaze kuyishira hanze mu mugwi Media TV ibikorwa birabandanya inkuru y'umubabaro nayo ibandanya gutoneka ku mitima y'abafise ibikomere vy'urukundo ni Sasami na timu yiwe ubuzima ngo bushobora kuba buri ko buraryoha kugwiza gatatu ngamaze kubyumva kuno munsi ibyo tuza kuyaga ko ingingo nkuru nizo kuri no munsi mugumane natwe urushinge rugumande nyene kuri 428.9 umutumire turaza kumubabwira hanyuma twababwiye
amakuru y'uno munsi nsaba mugenzanje diko atubwira aho twotangurira amakuru ingingo twamaze kuzivuga z'amakuru yagize uno munsi tuyahere hariya muri 3FA alongside kwa umugabo abera reboyo yitwa G5C production G5 nkunda n'ubujya kwenda kuyivuga ngo G5C arukuno abere afise self confidence bituma ikintu akivuga uko acumva wewe ujya kumutwenga ngo urumva ngo igifaransa ngo icongereza ahubwo ati none message nashatse gutanga wewe ntiwayumvise bishaka nibiki so ni abere ndi wayo yamaze kubonekana nyuma y'igihe kitari gito havugwa byinshi mwagiye mwumva hakavugwa bisa no kutumvikana hagati y'abana bantu babiri ariko bobo barengeye amajambo batsinda byose bigaragara bongeye guhurira mu gikorwa bwana Freedom bahuriye mu gikorwa ubona yuko hari n'amafoto ariko arasirikira hirya no hino ku mbuga zitandukanye agaragaza Fanny Lavine na Abel Nduwayo basa nk'abari muri tournage ya filime turashobora kumenya izina ryayo nimba ari urugo nimba ari manga nimba ari the craziness turamenye yariyo ariko kimwe novuga ni kiza kwerekana bwa bucuti basezeranira abakunzi b'ibikorwa byabo inyuma y'ibihuhusi bitandukanye byagiye bivugwa bagiye gusura guhurira mu gikorwa kimwe ico namaze kubona naco ibice 90% y'ifilime ni ya Fanny Lavine kuko ugiye kuraba Abel Nduwayo asa n'ugiye asanga uno mugabo John K twari twababwiye mu ndweheze nahise nibaza ngo ahantu bano barwa babiri baza guhurira haraco wambaye cyangwa ubutambaye hacu wambaye ubona yuko na Abel ubwiwe yaje mu ishusho novuga bamwe n'abandi batari bamumenyereye kumubona umugabo wa Patron de Trois Entreprises je ndamukunda yamana utuntu twiwe dushasha ko kudandaza ikabonye uburyo yari yambaye like social nabibonye ndacarindiriye ndabe byo bazoshaka kudushikiriza sindatahura kandi yanditse kantwengeje yambaye ijya nkofero igisa niyamufutse mu maso kameze nka memesi ariko yanditse amajambo bari kumwe na Fanny Lavine mengere karamubwira yasa n'uvuga ngo nsigurira ngo uburyo Noraske ngo yakuntwaye ngugenda utanase no kuba biboneka yuko bari bageze mu bucamanza Fanny Lavine aregwa ikirego cuko yagiye kwa Noraske adaseze abe mu gihe abe ari we byari bitegekanije yuko bazohava bambikana impeta kabisa none niko byabitegekanye niko abafana basa n'ababibona ubwacu uri muri sinema turi muri sinema mwamaze kubyumva ni ikintu ciza cyane novuga ko ndibukantu wetse Abel Nduwayo twamutumiye muri kino kiganiro abantu benshi bagiye banamwishuza bamubwira turakene kubabona muri ko murakorana kandi na Fanny Lavine Abel avuga twebwe nta kibazo dufise gusa je bivanye n'umwanya biracangoye gato kamfise ibikorwa byinshi kandi tugiye na Fanny nawe afise ibikorwa byinshi ariko arakora muga ko bagenzanje bahejeje kubibabwira ari amafoto amwe amaze gusohoka biboneka ko bamaze gutangura urugamba twizera ko na vuba tugiye kubona ibikorwa bariko baradutegurira kandi tutibagiye kandi umugwi Truafa barafise n'ivyo bariko barategura ku bakunzi ba itariki imwe z'ukwezi kw'icenda diko babyibagiye itariki imwe kw'icenda ego Super Fanny ategura cyane kino ku noti yawe y'ibihumbi 50 kaza wambaye na t-shirt ya Truafa niyo condition abantu barategura mambo dafise umupira nuzoza Frido dafise umupira ni murimo umumenyesha amakuru ntiyemeye twebwe zongera kwambaye ya RFM cyangwa kwambara ya Diko Entertainment cyangwa kwambara ya Independent Voice bababwiye ni condition mutegeza kuza mwambaye imipira ego ariko abantu bariko badukurikirana bana yuko benshi ari n'abafana buno Fanny Lavine yabahamagaje wari wese aremerewe kuza condition na kanoti k'ibihumbi 10 inshuro zitanu no kuvuga ngo uraza kugu agapira cyane bazaho kari muri ayo mafaranga umupira ubusanzwe ufise iyo 50,000 nico gufungura nico kunywa yashobora gutanga na rimikashi yarandikana banki bashobora kuja gushira ko amahera aho bakubwira na date limite ni tariki 25 z'ukwezi k'umunani turimo basi dukane niyo bizobera he
ubushize byari byabereye muri Jardin Public ubushize byabereye kuri Jardin ubu nibaratangaza ubuzobera kumbura umuntu ahejeje kuriha byose ako gafaranga kose gategekanye bacu bamubwira ni ikintu ciza cyane ubona uno mu mama nagira mvuga umwigeme kaka narakwandukiye bagatweje ambabarire ko n'umumama ni ikintu ciza akunda gutegura cyane guhura n'abafana biwe bagasangira bagenda batera ibyiyumviro ko biba bikeneye no kumva ibyiyumviro by'abafana ni ikintu ciza cyane mwamaze kumva gahunda ni itariki imwe z'ukwezi kw'icenda mwamaze no kumva nibisabwa kandi tubibutsa ni nuno mwigeme na filime yiwe urugo ko iri kirabandanya rero baza ndababwira ko ikiragera ahantu hameze neza cyane y'amakenga yarabonye amakenga narahera aracari yo kukumonye mutanzi ashitse akamenya umwe undi namumenye urumva ucumva ko ari ibintu biki kandi umwe akerekana ko yamumenye udakigira akandatagura kumubwira n'abavyeyi bawe akidondora mu ukabona hari ahantu bidashika neza neza ngo bisobanure akandi kantu umugabo yatangiye kwinuba ati ibi bintu hajya ahantu yaciye amuhamagara nego nguzanira amazi boneka ko yariko arumva ikiyaga ariko baragiranira ari babiri reka turindire kizokurikira mbere kizoherera bazobe bahari nibaza yuko nuno mugabo Johnny K ashobora kuzoba yateye iteka bino birori Johnny K yaje Bujumbura afati gusubira muri Australia se ariko aragafoto nabonye ka Johnny K asa n'uwaherekeje kuri airport kana na Johnny K nishasha makareka Johnny K nishasha niwe wundi muteguzi dufise nyuma ya Sami makareka ijya foto niyo muri 2008 oya nishasha ivyo no muri cinema biraba nubundi bari abantu bamuzina ko kuma bagitinga nibaza banafungura bagitinga mwamaze kuvyumva byari biko birategurwa muri Truafa twagira mu bandaye no kuguma muri abino filme urugo ko bano bakinyi bacu rimwe ari abantu baraba ibikorwa bariko barakora bakibaza bashatse kuyerekana kugira iki muga aba harimo impanuro nyinshi je umamaze gutahura iyo ukurikiranye filme yose ukayiheza ntihabura akantu ukuramo urumva kukuyemo akantu nyino filme urugo ni yahera jewe na Diko na Frido tuzoshobora kubabwira ico twakuyemo twize impanuro nuko tuza kubabwira no musi ibohero ico yashatse kutwigisha canje naragikuye nuko yoherera haje oya aho kuratuwesha nituvyemera muga nacu reka nituvuze nitutambe tutarumva umurisho w'ingoma tuzorindira ihere reka turindire ihere nka kujya twihatse ubwa film iheze kiramusaza aravuga ico yakuyemo apana ko twama tubwira gusa abantu bariko batwumviza ngo muje kuraba natwe tutaziraba oyaha twe no musikuye filme ibohero nimaze guhera turaza kubabwira ico twize rero Diko amazi bisi yakurikirana ingano urihanga arabira kinege kuri bikinege oya kinege ni shasha utatubesha mwamaze kubyumva byo nivyo bivugwa mu Truafa ere gutangaje seko arabyorosha bakaba bamwita X-Lay Bang n'umuhungu n'umukozi n'umuhungu je sindamenya aho nzomushira we aragoye gukrasa arago umushira mu cameraman ugasanga nihari hagarara imbere mu bakinyi nihari mu banditsi nihari uva mu bakosozi hose usanga hari nabuza aho nzomushira ngwanyi ariyo ubatwara ubushimwe n'ubu ni bafisa ku mwaka no X-Lay we ngamuru katwibasi tureke azogahebera abandi we uno mwaka akarekere ndebasha gaturabe nagahesa basi Sabasi Sabasi agatwara nk'umukinyi mwiza yabonetse uno umwaka uheze nabwo yagatwaye nk'umukinyi yagatwaye muri filme yabo mengo niyo yabaye ya mbere tuno muzika aratwara iya Freedom ni Chris Esa filme yakinyiza muzabandi ratwara kumukinyi mwiza Chris yotwara kumukinyi mwiza w'igitsina gabo umukinyi mwiza Sabasi nari karaba kware kura Sabasi naza kurekura Sabasi nico kindi giheko dufise gusa Chris ari muri timu yabo gatwara nk'ubo gatwaye imva ya mwihoro sinibaza ko ari benshi botarika amaboko ngo festival birabesha gatwaye intore ntindira carimwe muzohigana intore nindi zotwara muri filme yabaye cinema yabaye nziza apana ngo kagira gutyo kabona kijaja arakikoreye ako kantu rero
mugabo murafise tubandaye ndamuramugije cyane hari mu Kamenge yamaze kutwereka yuko adukurikiye ni ikinege episode ya kabiri yamaze gusohoka baje kugira kuri imbere films twako turavuga kuri X-Ray Bam ubu igice ca filme yiwe vyamaho ni season 2 kiri hanze bagende bakirabe filme ni kiranavugisha abantu bitewe n'uno mwana mutoya cyane yitwa Miri umwana yamaze kwerekana yuko byose bishoboka ku myaka yiwe itarenga 3 mikiya cyane sinibaza kujya mwana ari imyaka 3 ntaranacuka ngo bamukurikize kuvuga byonyene umengo biragorana rero bajya kuyikurikirana ni kuri X-Ray Bam niryo zina rya YouTube yiwe episode ya kabiri muyirindire ku munsi wa mbere nzosohoka mwamaze kubyumva tubandanya amakuru yacu no munsi kuri uno mu papa iradukunda Liberi benshi baratazira soro bamuzi kubigiye bitandukanye nawe urabona ko aticaye arkarakurikiranya ibikorwa n'ingogwa urabona ko bari kuki umusore arungikaye uri arakubwira ati je nubwo wonyita umusore nta kibazo kuko muri entertainment umuntu ubwo bafise abana 10 narabibabwiye kumwita umusore biremewe niyo mpamvu uzumva mu makuru y'inkino kumva avuze ngo ujya musore ngo Cristiano kandi ari umupapa mukuru uno muhungu Libert yaramaze kwerekana kabisa yuko nawe ni umwe mu ngwanyi dufise hano aragukubita igikorwa akagukubita ikindi nuko mu miseze yagiye akora byinshi nitubone impact nini nkuko byari byatanguye kera kino akora umufakazi araza gukorera Nsoro de Hero banamwitiriye filme iramenywa irakundwa ariko uno muhungu kumuca intege byo kuvuna Libert burya ntacika intege arakubwira ati cyutuntu rwanje nubwo wowe ubona menga turi hasi tundekere bise uburyo ndabikora ni Libert nyuma igihe kinini asa n'uri mu gacere niko twavuga nubwo afite ibikorwa yari karakorera abandi yamaze kuzana Ferouge Ferouge yasohotse ku munsi wa mbere episode ya mbere baje kuyiraba ni kuri YouTube channel yitwa Lily Boy Films ariko kandi nisora kubwira yuko ati umwanya nari maze sinari nicaye nariko ndakora igikorwa nyuma y'ikindi mu nyitege vuba cyane mugiye kuryoherwa no mutipe kabisa ubona yuko ari no bantu bagize initiative bashinga ikigo cigisha cinema basanzwe bazi nka BFA ubona yuko yamaze no guhamagaza biyandikisha muri promotion igira gatanu promotion ya gatanu iratanguye ari nayo avuga ko ari finale ni finale yego rero uri ko aradukurikira kino kigo cigishije benshi harimo n'umushitsi dava twakira mu atuvungurira tubwira ati barahana twarahaciye ko baraza kumwumva kabisa nawe numwe mu bantu bahaciye muri first promotion imbatari ya kabiri namba nibesha araza kubitubwira ni second promotion mwamaze kubyumva tubandanyiza kandi Fridor tubwidi kutubwira aho twobandanyiriza amakuru yacu no munsi tuyabandanye muri Major TV aba bantu Fridor afisa amakuru yabo konsumba aba bantu bariko barakora basa nkaho mengo nabakinyi baje vuba ariko umurindi bariko barazanana umurindi ubona yuko nabantu bari kuraje abantu bafise iyo bariko baraja nabantu kandi bikorwa byo ubona yuko birimo discipline je muri Major ndabisubiremo ubwira kabiri ndakunda uyu musore yitwa Joachim Anthony uyu musore maze gufata umunsi umwe ndaba every yiwe yakoze ashobora kuba afise mu mutwe hatyoroye kandi hatosoye umuhungu afise no kubako kwiza ko kwandika aguma document umunsi ku munsi je abantu nkondayo si Joachim wenyene aho ni Joachim kurande go kwandika mimi namukubara Joachim Anthony KV14 hari witwa Kane hari witwa n'umwigeme yitwa Angeli ubona yuko hirya no hino bamwe na Angeli no wawe ntawonzi urakurikirana rero ibikorwa zije ndabikurikirana ahubwo nakore ndamumenye n'uyu Angeli rero ariko aritanga cyane muri film bariko barakora yitwa inkuru y'umubabaro inkuru y'umubabaro ni film ubona yuko ariko aractinga neza ni film ubona yuko iyo histoire irasa nk'ibabaje ubona yuko ku muntu yoba yaraciye mu rukundo canka rurimo canke yigeze kugira igisebe biramonekana uko yabona nico ndayankire no film ofite ico ndayankira ni naco ndayikunze ni mumbaze ngo nica yego nica uramutse waraciye mu rukundo ntirukwerere ntirukumerere neza ino film imeze nk'iyigutoneka ku mutima ishi kwibutsa iragutoneka iragutoneka ku buryo ibaze
ku buryo unabivamo n'udusubire cyangwa bikakuriza imyaka n'imyaka yes cyangwa ugashobora kubana n'umuntu utakunze ego nawe isi umutima wawe ukunda ariko kondisiyo urimo ntiziriko zirakwemerera bitewe n'amasezerano umuryango wagize uzi ko bino bintu bibaho keke wowe ukaba ufise umuntu ukunda nawe akagukunda mugabo hakaza kondisiyo imwe yonyene igatuma mutabana wa muntu akazoja kuba mu rugo rwiwe nawe ukaba mu rwawe kandi mwakundana ariko iyo kondisiyo ikanka kabisa rero bariko barakora kandi baravuga yuko hari n'ibikorwa byinshi bariko barategura muri uno mugwi abakunzi ba filime baje kubashigikira tunabakeza baherutse gukwiza 10,000 by'ababone muri YouTube channel yabo ibikorwa cyiza kandi ubona yuko bamwe n'abandi bariko barapreciate ino Major TV tiko turavuga mu isaha nako mbere ubu tiko turavugana bakaba bamaze kumanika impene mu Kamenge imene barayimanika hano mukanya barafise ihuriro hava bahuriraho n'abakunzi babo basangira impene ndabivuga mu kirundi bakoreshe uzi ikintu ngo bagire baserebure gukwiza ibihumbi eke niho waruri babikubwiye nawe uhagere nawe ufate ku kiyishwe n'umuriro ariko kandi urumva ko ari ibintu byiza kandi urumva yuko gukwiza 10,000 kuri notere y'u Burundi sigikorwa cyoroshe akasha wenda ariko araserebura 100 nanga murapine kugira ngo shika ku 100 ko waharuye rimwe rero niho shika ku 100 utashyize ku 10,000 rero reka banezererwe n'ivyo bikamaze kuronka kumbure bazonezerwa kurusha nibaronka n'ivyo byinshi oya niko akanu niko Frido yatubwiye mwamaze kubyumva bivugwa ku mugwi Major TV tubandanza amakuru yacu kuri no musore Mr Sami n'umusore tuhageze biraduca oya bakinyi ba film biracanga nk'abasore nkundi mwanya ejo babara bakaba ngo amadote yakozwe mama Riyaja uyu wewe n'ibindi uyu nabonye muri weekend ngo nadiko yagiye guko abantu agora bitubwira iciza nuko atarohara nabigize hisohora udufoto nibere hano bisanga ndarindira invitation akavideo kaba kitwe ako keke ubona je noja gukwa nta gutumira nibyo byanagaje bitubwira neza niyo bwira twa Jimmy de Nico bimeze gute ni misasami no mugabo nawe nyene ninye nibikogwa ushaka kumwite munyakazi niwe muntu ashobora kugukubita episode 3 mu ndwi imwe kandi za filime zitari none ndabaza gato imbere ko twinjira akagira gutya akakubita ko naga comedy atindwi mu irangize neza imbere yuko twinjira mu unezaraniza kwa Sami mariage oya je bukatwara na mwakuye ngaha aratwemeza atubwira mu kwezi k'umunani tukambwira none ntiryari tariki ngo rindira mwe muzobimenya none ntandwe iheze dore hano na Sami ntaza kuvuga mu kwivuga kwiwe bijya bita kwipresente aravuga ngo amazina yose ngo ni Samuel nimba hagabiya Mungu sindayiyoka igikirundi ngo nkabango ndi umusore bakanguka narakangutse cyane bati wa muntu aherutse kuja guko agakora na Maria agarutse kuba umusore gute oya suko naje twarahuriye mu rubanza mu ndwi iheze bw'umu producteur wo muri Bant Boy bari kumwe n'umukenyezi wiwe yari kumwe n'undi mwigemere muganda abona sujya nabonye kuri dote yari uyundi bafatanya akaboko oya ivyo ndugira wiyongera mugana aho kuri presentanye nkuvuga ko ari umusore nyene umva sindatahura rero yo bavugeze kuri biraca nikakantu twavuga ati se Sami nimba nakora mariage akora mariage buri mwaka nako mbere mu mwaka ari humva kabiri ariko kandi dushobora kugafata nkaho yoba yari showbiz yo gutegurira inzira y'igikorwa tugiye kubona stari myinshi reka tubirindire nimba ari ubukwe nabwo turindire invitation tuzoja ku ariko izi showbiz ziremewe je hari kantu namani ziremewe Afrido nayo tuzabona ejo ngo yatereye ivikeke ni sawa bari karicira inzira bibaye n'igikorwa ariko arategura byose bibaho ndibutse ko wikundira abaguma batwenga ngiye kuvyiga hamwe buri muntu utanza ko twenga umugabo bizokugora sinzi yo nzoga ko mumbonera kaza uzo kwicumita ya ni Mr Sami muri no weekend ubuzima bwari bwaryoshe uraho yavuze ngo bwigwije inciro zitatu agira gutya arabandanya bari bahita ni kumwega ni kumweha w'ikiyaga kumweha w'ikiyaga baca koga ibyaha mu mashuri n'umukeke barabazima ya banabonekanye mu ntara ya Rumonge kabisa ubona ko arameze neza nkuko keke yari karabivuga ubona ko yaragiye yitwaje uno mukobwa we bagiye bonekana igihe kinini cyane mu bikorwa yitwa Nikanyana bariko
Jeje Anita harimo no Sandra Kanyange n'abandi Sandra bari kumwe yego bajya n'akanyenga nyene ku mazi yego bakariye gute hariho ubwato ariko ubwato hajya Frido rege arabivuga n'akanyega ku mazi menga niwe yari umuntu umusotsa w'ubwato abanga ariko arafata amafoto ni habarundi umupaparaza akomeye cyane ni ibintu nabonye byatumye n'abafana bagaruka kuri Kanyana ati iby'amazi Mr Dandaza yamamaza nawe nyene byamukoreye mu bakobwa ngo basigaye hari ukundi kuntu bameze muri no entertainment yari ikintu keke bita mu Giswahili ngo muonekano wa mtu ibi nazo nyene ngo birafasha muri uriya mukobwa rero Kanyana ari ukuntu ngo nimba ari mu brand ambassador wa bino bintu ngo bituma abakobwa bagira amatime meza nabonye abafana bamwataka ngo nawe yaje kandi biza kuba ari vyiza kirazira kujyanaza amavuta nawe utisiga niko bimeze rero bivuze ngo yabaye akaruriro ke Kanyana nawe yagize gutya ariko kandi no Sami Mr Sami Jeje Anita na Samuela bamaze gusinyanira kontra novuga na shopira bariko baramamariza ibintu ego shop idandaza impuzu impuzu amashuka imisegetera iki babantu bategura ubukwe babegere babarangira aho hantu kumbure n'abandi banyamitahe babandanye aka kantu ni keza nagakunze gose Samazo azotangura wenyene kama tumaze iminsi dutera abantu tubashimire bariko barakumva bano bakinyi bacu nibo bahibira kabakore wabonye nk'uburyo bariko baramamaza irya shop nibaza ko n'umuntu umuno mwanya yicaye icamazi canke icendajuru yamaze kumenya irya shop kabisa ni ikintu ciza nkuko diko abivuze twama dusaba abanyamitahe abafise company zigiye zitandukanye nimwikore kuri abantu bakinyi ba filme bamwe batanguye kubikora twovuga ko ari ikintu ciza cane ko nabo bariko barabafasha kwamamaza ibikorwa byanyu muba muri ko murakora no tuguma tutumira babandanyize ngaho bagume babikora ko twese twifuza iterambere kuri bano bakinyi bacu ba cinema amakuru yacu yarayeho imbere yuko twinjira kuri debat twabateguye kuno munsi ngo twagiye tubibemerera ko isinema iheze tuzaza turaza tubabwira ico twakuye ko jeco nakuyemwo diko tubwira ibyiwe Fridore mugadiko kuri ino iraza kumucanga cyane imbarosi nako filime yanyigishije ino munsi kuri filme tuza kuyagira ko ni filme ya Sabasi filme ibise Ibohero yari igizwe n'ibice bigera kuri 4 gusa ni filme inamara umwanya muto cyane dutumira abantu bataraja kwiraba wandike Ibohero uje ku rubuga rwa chano rwa Sabasi wandike Ibohero tushobora kuyibona ni filme imeze neza harimo Sabasi harimo Mimi Mireille benshi bazi harimo ba Alain eka n'abandi bagiye batandukanye kuri ubwo rero ndatangura kuri reka nitanguriyeko ihereko filme Ibohero kunu yari meze ku munsi wa gatanu twaya kwa kane murambabarira twashowe kuba yagira ko byari bimeze je ndashobora kuvuga ibintu bigera kuri 3 canke 4 nashowe gukura muri no filme icambere cyo nuko bariko baratwigisha imbaraga zo gusenga amasengesho imbaraga afise aho ushobora no gushigwa n'ibigeragezo bigiye bitandukanye mugango twacho tubibutsa ko inkota yacu ari amasengesho ico ni mbere ica kabiri nashoboye gukuraho nuko ushobora kwakira mu rugo kwawe ukakira umuntu utazi uwo ari wo ugasanga wakiri umugisha wawe wakiri umumarayika ugasanga aje gucinzira nuko no bivuga ugasanga ibyari biboshe birabohotse abantu mwanka gukwakira abantu miryango cane babaje kwiga bavuye ruguru ica kabiri no kwana caningishije ni umugabo n'umugore usanga mubana mutabwizanye ukuri kira muntu wese akora ibyiwe ugasanga kira muntu wese ugasanga umugore afise aho agera adashobora umugabo yamugiye wowe ushobora kurengaha utegezwa kugera ngaha ugasanga umugore naza amatungo y'umugabo umugabo naza amatungo y'umugore ugasanga kira muntu wese akora ibyiwe ikindi no vuga cakane kiraba twese yaba ugwaruka abakuze kino vuga ikintu kenshi gikunda kudukora ko ugasanga umuntu arafise ibintu muganunze aho yabikuye ukavuga naka ugasanga umuntu
ukuntu ashima mukora ibintu bimwe ugasanga we amaze kuronka iki we nacuragorera ko ugatangura kwifuza ugashaka kugera kuri kirya kintu utazi aho yagikuye utazi inzira yabigenjeje ko mucamakeje novuga nivyo bintu bishika kuri bine nakuye muri no filme Ibohero ya Sabasi kandi tunamukeza ko ni filme imeze neza ifise histoire nziza cane itwigisha tureke tama tuwache tama mu Giswahili kama nakubali dada tutumie ngo no kugira nikisha gatanu tukamenya abagenzi dufise abari umugenzi agagushuka nguje muri iki utazi ivyari byo je mucamake novuga kuri ivyo reka me mugenzanje Fridore nawe ndiko turaguhereza ko oya none kujanje wabivuze ndasa ego nabivuze ivyisa no wabibaza ariko nanje ongera ko kandi nico imbaraga z'amasengesho nce kintu cyambere novuga nakuye muri ya film y'uburyo umuntu ashobora nubwo yoba afise intambamizi zimeze gute nubwo wowe umengo ati vyarenze urugero amazi yarenze inkombe ariko kumuvuga ati haracari ivyizigiro ego na nyuma yazerera kora Imana itabari bohora kuko kuzura umuntu hari heze imyaka yarapfuye baramubuza kongera akaboneka igitangaza c'Imana bamugize Imana ariko kandi narakuyemo inyigisho ivuga ngo kumvira ijwi ry'Imana aho ndavuga ku ruhande rwa Sabasi nivyo byoroshe hano mu buzima tubaye mwari gihe wumva hari ikintu wobwira mugenzawe ukabona ukumva nyene ko wokimubwira ariko ukayifata minwe minenegwe urabyicuri ni nawe icyari no bicisha he byogenda bitubwira ngo ndabishikira ariko Sabasi muri ya filme yemeye guca bugufi ari umuntu w'umuboss ariko kuza babita ngo nabama matching mu Giswahili niko babita baje abantu batembereza abazunguzaye mu mwisite zavoka zandagara aremeye akora ivyo kugira ngo ashitse umugambi w'Imana kujya rugo rubohoke ikindi kintu nakuyemwe ni ukwihangana no guca bugufi kujya mukenyezi Debora yari mu bihe bitameze neza umugabo yamubwiye ngo nta kintu abwirizwa gukora agomba gufungura ivyo umugabo amuzaniye ariko nk'umukenyezi w'intwari kazi aravuga ngo Jesse ishobora kuguma muri no bohero wamboheyemo bwirizwa gukora byanka byakunda ngire nanje ico nimariye no mu gihe bozo butakiriho ushobore kwibeshaho kandi biragenda neza nkuko film iza guhera berekana yuko yagize icamari y'urugo amatungo amaze kubura bya bintu yakora mu kinyegero biraza gufasha umugabo we aramushimira ikindi novuga nico kekenyene yavuze kugira abagenzi babi kutumvira amabwire kujana ibintu nyabahururu kugira gushaka itunga gihuse utaruhiye benshi biriko biratuma benshi bahushinzira yaba abahungu abakobwa meme n'abayitwa ko bakuze novuga ko ari ico rero Sabasi turamukeje ariko arakora filime ziriko zirakora ku mitima y'abantu ubona yuko abantu bakuyemo inyigisho ari benshi cyane kuko benshi baragiye baravuga ati nukuri Imana imuhezagire Sabasi je mwabimaze musa n'abimvugiye mugabo bibiri ntazibagirwa muri ino filme ni ndabivuga n'ubundi mu mungane abiri ino filme yaranyigishije ikintu citwa ngo ineza yo kugira ineza yanyigishije uburyo kugirira ineza umuntu uburi kuraca inzira y'ibindi vyiza biba bigutegereje muri kazoza yongera insigira icigwa kivuga ngo guca bugufi ntawo byigeze bica umugongo ahubwo byamuciriye inzira ikindi cigwa ca gatatu nta kiza nta kintu kiryoshe nko kubaho mukundana hanyuma ubuzima bw'urukundo rwanyu mukabushiramwo ikintu citwa Imana nta kiryoshe nko kubona couple ibyo yojamwo byose baba bastare bamamara bareka ariko ugasanga barafise umwanya wo kwiherera bagasenga byaranyigishije cyane binyereka iyindi mbono y'urundi rugo gwiza wo kwifuriza ubundi muntu wari we wese usanzwe ukunda mwamaze kubyumva ibyo nivyo twakuyemwo muri no filme ya Sabasi filme yise Ibohero nkuko twabibabwiye twabibemereye tuzoza nitwokama tubabwira ibintu natwe tutaja kuraba ibyari byo twe twurababwira ibyo twakuyemwo namwe twizere ko muza no kutwakura indi twanga umwanya mushoye kutubwira namwe ibyo mwakuye ko muri no filme ya Sabasi nkuko Frido yabivuze uno mu papa turamukeje Sabasi
Sabasi tumwifuza kubandanya ibikorwa ko novuga ari mu bantu muri no mwaka bariko barakora cane bitanga Sabasi n'umuntu azi kwactinga ikintu cose umuha yakine ari tayari wamuha ari umutunzi arakina wamuha ari umuboyi byose ikintu cose umubwiye aje kudraga byose arabikina mengo niwe nyene ako ni wari kugasiga ni ikintu ciza cane twona mukeza twovuga nkuko twayimemereye tubandanya ku mwanya usanga kuri turega mbwa tuongera tunabibutsa ku munsi wejo wa gatanu murazi ko wasohoka ama filme menshi kubibutsa imva ya mwihoro isazi 2 ejo izoba isose igicegera kangaye Freedom igice kigira kane igice ca kane igice kinabitse umengo ari umuntu aje zobona nk'umushasha ngene ko bita ba butiki Bujumbura oyo munengene kumenya ivyari byo tuzomuvuga n'ubundi tugarutse twamaze kubona ivyo yazoba yadukiniye ivyari byo bad boy uje mu kwactinga ni ejo yindi zosohoka ni yanje ejo zosohoka umukenyezi umukenyezi iri hanze inkuru y'umubabaro kandi zosohoka azosohoka Don't Force Love azosohoka hari na filime ya Gatwaro Films aba nabakinyi ba filime bakorera mu ntara ya Kayanza nabo nyene jira jahanze wumvise ejo haramera arundire mwigeme nshaka kuvuga ngira mvuge amabahara karatwumviriza je sabe ivyo yemeye abikore inarijera umukenyezi igice kigira kane nico tugezeko nico tugezeko ejo ntizosohoka izosohoka umukenyezi ejo gusohoka ikigira gatanu mugarero muri no misi iheze ari ukuntu yazikurikiranje ningoga watarindiriye indwi rimwe ngucumengo rero tumaze misi myinshi twayibagiye turabikene ko igeze ahantu iryoshe imeze neza aho ageze fiko ico ahitamo mambahitamo umugore canke mama wiwe turakeneye awajije keke kuciyo hagati ya mama n'umugore haramutse bivanye nuko filime imeze oya mu buzima busanzwe oya mu buzima busanzwe reka gutwara filime bikiri kuko bariko bayigisha banahanura uruzero ndababwiye avoir bas nk'abanyamuryango umurundi mwanya mama arankurikiye umugore nawe nyene ale kote nimuncanisha oya reka ndagutaturiye Freedom nakujanira muri njya mwanya bibaye kujya icukora ni kimwe nica kindi Sabasi kimwe gusa ukora ca kindi Sabasi yatwigishije senga Imana icinzira Imana nayo irakubwira ngo tera intambwe ya mbere izisigaye ndagutera urasenga Imana ikaguha ubwenge maze kuguha ubwenge ucumenye ucuhitamwe bose urabayitamo ko nushobora guheba mama wawe nushobora ishuri choice uhitamwe umwe niko Freedom yabajije ni noyo cyane oya muri ubwo mwanya mu buja marashi umvize gituma ubundi nakara kama ko mu mara yawe nako abagabo benshi bavuga ngo nahise makara ariko je sako ngiye guhitamwe nta nubwo misemo nakajye guhitamwe kwanje oya nuko tutazibandanya mbwa kubigenze kujya bose urabahitamo gute icukora ucubatandukanye bakareka kubana kuko bose urabakeneye ariko ni mwana wawe ikibazo kiravuga ngo hitamo je uno munsi bivanye na status oya uhitamo mama mugahajya yo hitamo kubera indi status nemereje no hitamo umugore ntababesha ikibazo Freedom atubaje catunani nuko bavyita mwamaze kuvyumva sinema ku munsi wejo zizoshobora gusohoka ingaruka umengo yasohotse yoyo yasivye ku munsi wa kabiri kubw'impamvu runaka kisohoka ku munsi wejo tubabwira no ku munsi wa gatandatu filme ya Bernduwayo nayo kuzoshobora gusohoka igihe cy'isaha 3 hajya gusohoka episode ya kangahe ubu tugeze kuri 40 ni 50 kuri 50 imanga niyo azozoka 49 voilà imanga imanga 49 hamaje presidents 50 ego uno mupapa murabona nawe ko asha urugamba reka iyi niyo yindi ngwanyi kaze dufise kabisa irakaze pepepe naho zino filme ziwe waremeye
mbabarira iyo tugeze ahantu namubona namosoza ameze nk'ayatangiye oya reka tureke reka tubireke nuko twabibabwiye kuri uno munsi turafise n'umushitsi ni mwigeme uza kumwakira. She's the one of the beautiful queens we ever have. None uza kumwakira urazi wariwe nani nibasitse bamuvuze Jesse nako karabaye nakundi jabanga kamita ASTAPISCL aho ni muri zandome zanje mvuga the young sister, the young princess in industry ushatse umwite Mobeto wa Burundi. He's also known as Asta Pisco. Shout out to young princess. Turabanza tukayakoma mu turayakoma twebwe ushatse unamwite iki nege ko bivuga uti ikinege famille yitwa gute umujyanga araza kutubwira tumuvugira usanga ari rive nako nakuvuga ngo toboboy afatiye ngo kumijyanga ibaho umunsi umwe nabaza ati none nanze wanje woca witwa gute ngo Hanza boy umugabo wo uri umuhanzi. Mwamaze kumwumva umutumire tugira tuyage n'ikiyago cuno musaraza kudufasha nko twabateguriye. Asta turakwakiriye. Murakoze cyane nanje ndabaramukije mwebwe muri hano muri studio abo turi kumwe nongera nkaramutsa n'abariko baradukurikirana abakunzi b'isamirizi bariko baradukurikirana kuri 88.9. Hariko rasta abamikazi bakazoza burya barongereza kacwi bakakaduza buke buke kugira babakurikirane babumve. Nibaze ko bamaze kunyumva nabaramukije cyane. Waramukije cyane. Naona muonekano wake. Namuona muonekano wake. Anafanana kama Mobeto wa Tanzania. Hapana wa Burundi wa. Wewe anazidi wa Tanzania wewe. Anamzidi. Anamzidi kabisa. Ila wana uhusiano. None mureke wasikutudanda. Mureke kutudandaza. Nariko ndavuga ngo uno mwigeme ya Josa neza. She look like a star. Arasa n'umustar kabisa. Kubeka muguma muvuga Mobeto aramurenze ibyo ni biki. Uyu wacha hakurya. Ibyo ni biki. Na keke yabibonye. Okay, murakoze cyane. Asta mbere ko tuyaga turakemwe tubwire abatabe ko basunza mu kanukanya Asta ninde yatangwe kuja muri no mwuga wa cinema ryari bimeze gute Asta? Okay, nkuko namaze kubibabwira nkuko bamaze kumpresenta benshi bariko baramenya ku izina rya Asta Pisco muga ku mazina yanje y'ukuri nsanzwe nitwa Nahimana Asta Pascal niho iryo zina rya Pisco kumbure benshi bo kwibaza ngo Pisco ni giki Pisco na kazina wise ibiki mugabo nagira ndabamenyeshe yuko Pisco ryavuye mu izina ryanje ryo Pascal aho benshi bakunda kunyita Pisco bumvise izina ryanje rya Pascal ego bakagenda baranyita Pisco. Amazina ntamenyerewe cyane ku bakobwa labda Pisco ryamuzewa ego ne cyane umwigisha w'icyongereza yacanyita Pisco kubera ko icyongereza yakunda kuvuga cyarajanana n'iryo zina ngo Pisco. Akumva gasoundinga neza mu cyongereza. Ego nitwa Nahimana Asta Pascal hama nkuko yarahejeje kubimbwira ati watubwira ukuntu winjiye muri cinema ndi mushasha mugabo sindi mushasha cyane kuko ndababwiye ko ninjiye mu mwaka wa 2021 muri fin y'umwaka wa 2021 niho ninjira. Ego ni vuba muga sinakera gose si vuba cyane ego ninjiye mu mugwi w'Igitega aho barabajene bagitangura hama ndibuka yuko nayiko nkina muri filme yabo mugiyo filme yagiye gusambuka bivanye n'ukuntu abajene bari bayirimwo twatandukanye. Ego bamwe baraja hanze abandi natwe turaza kuhiga ni Bujumbura bice bituma rero usambuka atani igikorwa twari bwashire hanze. Ego mwari mucimenyereza bijye bisanzwe. Ego Gitega naho zirakinwa cyane. Ego kandi barakwiye gushigikirwa. Hama ico gihe rero niho novuga yuko ninjiye mu mugwi w'abantu basanzwe bakina amareresi nubwo iyo reresi itashoboye kuja hanze. Hama urugendo rurabandanya
uba wisanze Bujumbura urugendo rurabandanya nkuko nababwiye naje Bujumbura kumbuza amashure hama ico gihe sinarinzi yuko umunyagitega sinarinzi yuko ibujumbura vyokunda nanje nkinjira mu migwi y'abakina amareresi kuko ibujumbura twe turi hari igitega twumva abakinyi tukanababona tukavuga ati hariya ntaho twogerayo tukitinya mu bisanzwe ukavuga ati ndakeneye kubona naka ukumva n'ibintu bitinyitse nyene je nanje rero nkiri gitega numva umengo nje Bujumbura bizoba bihagaze kubera ko umva nari timide sinashaka kwiyumvira yuko nanje nzoba umukinyi nkanaka ego mugabo uko nagenda byiyumvira ukuntu nabitanguranye ishaka ukuntu nagenda bikunda nkavuga ati oya irifo yuko ikintu natanguye ndagiheraheza ego canke nkakibandanya ego rero ico gihe niho naca ndavyiyumvira mbona yuko bidakwiye guhereraho caninjira mu yundi mugwi wani Bujumbura nyene kandi nawe warusanzwe uri mushasha ndi mu bantu batanguranye n'uwo mugwi nyene n'umugwi wo kwa Estime ya witwa 62 July ico gihe niho natanguriye wari umugwi mushasha nko nababwiye twaratanguranye nawo ego hama cinjira muri uwo mugwi nyene namenyaye n'umugabo ngari muhejeje kuvuga mu kanya gaheze ariwe benshi bazi kwizina rya Nsoro ego aho nico gihe twaciye dukorana dukorana muri projet yiwe yitwa Nsoro Doyiro Asta Pisco yaramurese muri Nsoro Doyiro ego aduri member box umengo genda kuzi no mu mashuri yuno mugabo nyene twako turavuga nayigeze kuza ariko barabaha bazitadira ariko barabaha zijya mpapuro certificat zanyu ego nikuvuga yuko promotion ya mbere ico gihe promotion ya mbere ikiri gaje ntibyakunze yuko mbamo kubera ko nari naracerewe nacenja muri promotion ya kabiri aho promotion ya kabiri natanguranye nayo mpereza nayo akaba ariho rero naronkiye certificat ucuboneka no mu gikorwa cabo Nsoro Doyiro nayibonetsemwo ava yuko nja muri BFA n'ishure ngo wige ego hama inyuma yaho naciye nja mu mugwi ubu akaba ariho nsanzwe mbarizwamwo warubizi ego baba kumva kantu kawe asakajingo nkunda gatanu ego hama urugendo rwanje rwo gukina filme nuko rumeze uyu mwanya mbarizwa muri uwo mugwi wa warubizi ego Asta uratubwiye urugendo rwawe uko rwagenze ngero watambwe mu ntara ya Gitega guraza ino Bujumbura bivanye kubandanya amashuri yawe mbega ntangurira amashuri warayahejeje bimeze gute oya sindayaheza ndacara umunyeshuri uraciga mbwa secondaire warahejeje secondaire narahejeje wiga kaminuza niga kaminuza y'Uburundi ego birakorohera gufadikanya ishure no gukina filme mu bisanzwe navuga yuko binyorohera kuko sindabona intambamyi ku kijanye n'amashure yiwanje navuga ati film iri kirambere intambamyi sindayibona wiga biki muri kaminuza niga ibijanye no gutumatuma n'akamakuru benshi bakunze kwita TIC technologie de l'information et de la communication Asa uratubwiye ko amashuri ubona atari intambanyi tukiraho nyene abigeme menshi bakunda kuza muri no mwuga wa cinema barakunda kuvuga ko bahura n'intambanyi nyinshi zige zitandukanye nkawe Asa nizaye intambanyi umaze guhura na bino bikorwa vya cinema voilà tunabihuza na yana nacakiyago cacu cy'umunsi intambamyi ya mbere nayivuze hari ukuntu umuntu aba ari timide akavuga ati jewe nkanaka noshika aho ujya muntu ageze bikaca bituma rero uri kuriraba ukigaya ukacura nk'umuntu ubona yuko akurengeye
nk'aba bantu twita aba promoters ukabona tujya mu ntararenze avuga amakuru baramwemera ugasanga atanguye kukwiyegereza kumbe nawe uciye ugira igihe ababa uvuga ati ndaronsa umuntu afasha ndaronsa umuntu agirane ukaca usanga yagutesheje n'umurongo ego canke ugasanga n'umuntu ariko aragutesha n'agaciro mu bandi ego hakukuduza ngo umuronke ko ico wewe warukeneye hakukuduza ngo umuronke ko ico warukeneye ahubwo ukaba uri kuratakaza n'ico wari ufise ego muri rusangi twinjirire ahantu tubihuza n'ivyo no mwigeme ariko aravuga ni iyihe nyifato umuntu mushasha acinjira muri kino gisata ca sinema y'u Burundi yogira kugira ngo atungwe n'ivyo akora bwana Fridore duheri wawe duheri wanje bon umuntu akicinjira muri uno mwuga navuga ko biba ari byinshi bwirizwa gukora cyangwa kuba afise kugira ngo ashobore gutungwa n'akazi kiwe nk'icyambere nohera kuri iki kintu byitwa ngo kugira ishaka no kwitanga muri domaine yiwe no kuvuga ngo kumanza kwiga hanyuma akamenya monde agiyemo canke umwuga agiyemo ukutunganijwe nibisabwa kugira ngo ashobore gutobora ashike ku ntego yiwe muri byo haraza kuba harimo kugira ubumenyi hanyuma muri uko kugira ubumenyi rero akacashira mu gikorwa akagira umwete wo gushira mu ngiro bwa bumenyi yaronse kugira ngo rero ashire mu ngiro ubwo bumenyi nuko ajya kuri tele agakora ubunuriye bakabona icashoboye kugira ngo bashobore nabo kumwumvira ko ashobore kugira ahashitse kino vuga ni kugira mu giswahili babyita ngo uvumirivu kugira patience hari igihe ushobora kwinjira mu kintu runaka bitewe n'igicapo wari ufite cy'ukuntu ushobora gushika ucuronka ibintu runaka cyangwa kucushika kuco bashaka ugasanga biranyuranye cyane ugasanga wari wibaza yuko ufatiye ku burero bwa bamwe n'abandi wisunze kugira ngo uje muri ico kintu uba bironse byoroshe ukimvira yuko nawe bishobora kukugendekera nkuko ukaca usanga biratandukanye cyane muri ico gihe rero biragusaba kugira ukwihangana ariko ukagumana cya kintu cyo gukora cyane kugira ngo ushobore gushika hahantu ikigira kandi ni cyo no kwita creativity mu giswahili bacita ubunifu ukuntu novuga mu mikinire yawe dufate nk'umukinyi muri hore bamuhaye ni gute yo yiryohora apari ya bimwe director amubwira uza gusoma script ivuga uko uza kwifata kugira gutya nawe aza kubiryohora gute mu kugira ngo agire ashire attention kuri wa muntu aza kuraba ibyo ari ko arakina kuko biza gutuma ashobora gushika n'undi amwumvira ko bitewe nuko ari ko arerekana yangabirano yiwe ivyo rero biraza gutuma kwa kwiga cyane kugaruka biraza kuva muri wa mwete biraza gutuma ya creativity yiwe ishobora gukunda bitewe nuko muri we yumva bimurimwo hanyuma bikaza gutuma uba abantu bakurikirana ibikorwa byiwe babandanya kugira kanovera no kuguma bakunda ibikorwa byiwe akandi kantu nohereza ko makeke ni aka kantu uburyo abanye canke yobana nabo asanze muri iyo tere cyangwa muri iyo monde cyangwa muri iyo domaine agiyemwo aguye kubigenza ko gute akwiye kubana nabo gute nize nyifato akwiye kugira nibihe yo bigirako nimba ari vyiza nimba ari bibi vyiza ni kugira ngo yameriyore bibi ni kugira ngo nawe ntabigwemwo ahubwo atanga iyindi shusho nziza yotuma ahubwo nabandi banyoterwa ibikorwa vyiwe Dejenshikiriwe ni wewe ngo no musinufse ibiswahili mwaje asha afite ribaza ngo arakigusumbye oya jewe sidakizi nani icyonzi so tugira imana ngo twakire n'umwigeme kike nawe n'umwigeme ari muri entertainment abimazemo igihe burya ntabwo baba biri kure cyane na bino bindi bwoko bw'ibikoko mvabwenge Asta arimwo turiko turavuga ibintu nka bino nibaza ko Asta agenda yiga nubwo nawe nyene maybe afise some experience aza kudusha yaringa nkuko mugenzanje aje kubivuga yagerageje kuvuga byinshi icambere nuvuga bijanye no deba ni yihe nyifata umuntu mushasha cinjira muri kino gisata ca sinema y'u Burundi yogira kugira ngo atungwe n'ivyo akora
cambere je no banza kuvuga imbere yuko uza kwinjira muri kino gisata ca sinema menya kwanza umenye ibyo ujemo wowe nyene ubijemo wihe inumbero kuko umaze kuha inumbero ukamenya ico ushaka nico ushaka kugera ko byose nakidashoboka Asta yagerageje kubivuga arabivuga ino kenshi kuko novuga kubigemera kamvugire jewe abigemera cyane ko si ibintu byoroshe turetse no sinema ngiye no kubaririmba ko byose birajanye ni ibintu biba bitoroshe Asta yagerageje avuga ari gironka umuntu w'umupromoter ubuzi ko agira gufashe ibyo bikorwa ugasanga niwe ahubwo aje kugutesha inumbero uba ushaka wowe wari haye ushaka gushikako ugasanga usubinyu aho gutera imbere ahubwo usubiye inyuma bigatuma n'abantu baranakwibagiye bivanye n'ibyo bintu novuga ko abigeme ahanini barahura n'intamba nyinshi cyane zibabaje ugasanga uraronse n'ugufasha agagufasha igikorwa cambere gikurikira akakubwira ngo utegerezwa gukora ibi nibi ugasanga wari umenyereye atambere wari hayivuga je shaka kugera kuri iki ugasanga bitumye n'ubandanye gukora ica kabiri naco nuko navuze ubanze kwiha inumbero ca kabiri naco novuga banzura bire n'akaruru mama ishima zako kabisa ishimaza jo umuntu mwese mwiriwe munkora ahantu muravuga ibintu nkavuga ngo ndongera kwiki biba bigoye cyane biba bigoye abakeneye n'abantu bamusumvye ubumenyi bamusumvya bakoreye ku matera kenshi bakabona ukuntu bimeze abo rero nibo abagombye kwinjiriramo kugira aze aragenda yungura ubumenyi rero ukaje usanga abo bantu nkabagiye arabona canke ndimejeje kuvuga baramwinuvye yego biba bigoye cyane kwinjira muri sinema ukaronka abagufasha yego hama yindi ntamba myinda novuga ikunda kwaba cyane nkuko waruvuze ati umuntu ntashoka akora ibyiwe harakunda kubura abanyamitahe bavuga bati jewe ndabona mu rugwaruka mufise talent ngira investition mwebwe ego mushobore kwerekana impano zanyu ico kintu ni yindi ntamba nini ya cyane ituma awugwaruka rufise impano yo gukina amareresi ruhura nazo ego fatiye kuri ivyo no kuri byinshi mwavuze je nta bindi byinshi mfise nza kongerako gusa sino siga nanje ataco nterereye siritu kuri bano bantu bacinjira cyangwa abageze hagati bavuga ngo tafise indoto zo kugera kure je numva bo banza bagakora ikintu citwa guhitamwo ikintu kiriho kirakora ko benshi hano araza mu kintu mugo gasanga yashizeyo kuguru kumwe ukundi ko asigaye inyuma no kuvuga ngo barakwiye guhitamwo ukihintumbero ntuvange ibintu kwa kuntu umuntu usanga no munsi ari mu muziki ejo ari muri filme ejo yagiye kudandaza ibirato yego hari abantu bashobora gutera imigeri ibiri bigakunda mugabo muri none kuko mva gwenge ivyo bintu kuza kubifatanya uza gusanga bigoye rero hobaho guhitamwo ukavuga ngo jewe ndihaye intumbero reka ngwe mwa kino kintu meneremwe shiremwe n'inguvu zanje zose nzogera kure hanyuma ikindi gisa nico Fridor yavuze bino bikorwa harabamwe kwitanga utegerezwa kwitanga ukitanga wese urumva ko ceganye kimwe cambere nayiko ndavuga ukavuga ngo nemeye gukurikira bino bintu ataco nsize inyuma ntaraba ku ruhande ntaraba inyuma ahubwo nkaguma ndaba imbere bino bintu robeherekezwa n'ikintu citwa umwete tuno tuntu Fridor yagiye atuvuga hanyuma rero umaze kugira umwete kubera ko runo rugendo rutoroshe uhura na byinshi utegerezwa kwagura ikintu muri wewe citwa kwihangana ukihanganira ibyo byose umuhura navyo asije bariko ravuga intambamyi abanyamitahe barashobora guteba abo babita ba fake promoters ndabivuga uko biri usanga bafite izindi ntumbero zo kukugwisha hasi wowe ukiga izindi strategy ukadevelop citwa bonne manière kimatanye no kwihangana umaze kwihangana ukagwiza muri wewe rero ikintu citwa creativity ese ko bana akabariko barakora babakuru bawe wavuga basanga bafite ibyo bakoze wowe nikiye kintu gishasha uzanye abantu bashobora kugukundira kikakwerekana nk'umuntu afise karanga muntu yiharije ari we yitwa Asta creativity rero irakenewe cyane kubera ikintu kiroze dukora ko hano usanga abakinyi ba filme baguma biyongera mugato kabana akanovera k'ibikorwa nikariko kariyongera creativity yegeranye nico bita to be different mu cyongereza gerageza ureme itandukaniro Asta na Ravere batandukaniye kuki mbega Asta na Fani batandukaniye he
canke umwe yigana uwundi nta innovation ari karashiramo nimba fani yarakoze ageza ahana why not wewe utomurenga ni hamwe haca haza kukwama ufise ibyiyumviro biri positive nako kavuga ngo reka dumere nk'abahiganwe mutankana utariko utaruto atakuvuga ngo niho bakazikiwe mugo kavuga ngo reka nanje mpiga kandi kantu kiyongereye ko nza gushirako kitafari ndenge naka ivyo byose bikaza bishamikiye ku nkingi zibiri bita bonne manière na communication no kuvuga ngo ubanye gute nabagenza ese muvugana gute hanyuma ikijanye na communication no musi haraje imbuga uze exploiter gute kugira ugere kure cyane kugira iryo byose uzobishobore uzobifashwa n'akantu kitwa kumvira nubwo twavuze ko hari abantu basa n'abahengamye hari abandi bantu bazima gerageza wumvira impanuro zabo nziza uzibemwo uzogera kure hama muri vya bikorwa uri kurarema garutse ku ka creativity gerageza ureme ikintu citwa ibigumba kano kantu kariko karakora ko ku bantu bariko barandika amafilm arandika film karindu yimara atanu wumva akantu kagukozeko ukumva nta marira yoza ukumva nta kantu ngo yo burya kari akantu muneka na film uzumva akavuga kaba gafite ikintu gasigura nakozwe ko cyane na keke amajambo yagiye asigura ariko aravuga uburyo ino film ya Sabas yarangi gerageza ureme ikintu gituma umuntu ari kararaba ibikorwa vya asigarana akantu kavuga ngo ejo Asta nzongera ndamurabe mutuntu nutundi aka kantu abastari bakunze kukirengagiza siri tubano bakinyi ba filme mumbabare ndasubiramwo igiswahili no musi cabaye cyinshi akantu kitwa muonekano mzuri ese mu maso y'abantu bonekana gute muonekano nimba ufise umushatsi natirere nk'uwo keke namubona yuno mu urasokoje nimba ukunda gutwega nka Freedom amenyo yawe wayatunga keka mwenga ego kano kantu womenga ni ensorite menga ntigafashe ariko karakomeye cyane kubera bano bantu babita kiyo chajami bano bantu ni nk'icirore cyo kwiraba bano bantu ni nk'inyenyeri iri hejuru y'abantu bose barangamiza amaso bakayiraba none niyaba iriko iratanga umuco atari wo biroroshe cyane yuko bayicishamwo ijisho ni byinshi cyane mugabo mumbabarire ngeze ngaho nk'uko uri kurabivuga diko ni byinshi cyane nitwo biyaga ngo tubirangize mugabo bumvise binyamukuru twashoboye kuvuga ku byerekeye deba y'uno munsi nyifata umuntu mushasha ariko indirejo kihora kinyica si kuvuga abantu bashasha tubacinjira n'abamaze iminsi abantu ego ahantu hose biraba muga kenshi bakinyi ba filme murakoze murateye imbere kacu usanga habayemo ikintu cyo kucanamwo nuko no bivuga ugasanga n'abatoyi banyu bariko barinjira muri bino bintu bamwe mu batangwe mu bacinege ntaho tuje bakabura uko bifata uchonga sanga mufuya amahera uherse twari kumwe n'umukinyi wa murongozi ntikarumvikana n'uwarongo ari batigeza kumwereka umurongo wo guca akamufata nk'umwana wiwe areze ego wose twari twicaye n'umukinyi wa filme nyakavuga ingene binjiza amahera nasanze n'abakinyi ba filme burya akanoti karinjira pore akadolari karinjira karabarunguruka hageze aho novuga ko nyene botera imbere bacu batangura gufa izo amahera nuko no bivuga byamubayeko chumva ni ikintu cankoze ko bari bageze ku rwego rushimishije ngo rusanga umuntu mubaye kuko uburya utandukanye n'umuntu mwari kumwe burya ni ibintu bitaba byoroshe bisa nko kubutanguye kandi usubiye azero ko n'izindi ngumvu usubira kandi kurondera zindi mugabo turatumira abantu bose bariko bakinyi ba filme muko batumiza muri kano kanya twobabwira abantu benshi muri no misi bariko barashimishwa n'ibikorwa byanyu muga turakene mutera imbere kurushirizo aho mugeze ubu mureke ibintu byo gucana mu kandi n'ikintu citwa urukundo burya urukundo n'ikintu cose je narakunze gihuhusi ingene baje bavuga twege turaje nituje ngo kuvuga ko tuje gufuta abandi kugira iki twege tuje ago kwerekana urukundo twifuza no gukorana n'abandi nabo twizera ivyo bavuze kugikorwa cyawe gira kabiri turakirindiriye aho bari hose bamenye ko tubarindiriye ibikorwa byabo kuzo birani ikintu ciza cyane ni ikintu bwaje cyanyoheye biraryoshe gukorana n'abandi kuko Fanera arafise ibyo ashoboye Abera arafise ibyo ashoboye Sabasi arafise ibyo ashoboye Abera ashobora gukora ibintu Sabasi nabishoboye mugabo agiye hamwe bose birakunda ikintu citwa urukundo ni ikintu uvuga kizokwama kiganza misi yose atarukundo ruhari nta na hamwe tuzigera dushika nuko no bivuga nkuko twibabwiye kuri no
munsi umwanya watureze cane n'ikiyago mwacumvise kuno musi ndutanga n'umurongo basubabarire sana ariko bankundire ushobora kwifisa akabazo kamwe Fridore nanje kandi nake karaza kumubaza hereze kuri bino bibazo bitatu Asta nubwo intambamyi twumvise ari nyinshi cyane ni hehe kure wifuza kugera muri kino gisata cha sinema intambamyi ntizobura mu kintu cyose cyaje cyose intambamyi ugenda urahura nazo kuko intambamyi nizo zikomeye z'umuntu ego hama je ico novuga mwa kino gisata ca sinema anu nifuza kugera nifuza kubona sinema y'u Burundi yarateye imbere mo bazoyiteza imbere nanje ndimo ego rero ivyo ntibyiza nabisaba yuko umuntu akora kumbure mo muri ko muratwihweza muvuga muti ubu avuga ati azoteza imbere sinema y'u Burundi ntitubibona neza mugabo umuntu naca atarukira ku ntambwe ava ku ntambwe ya mbere ngatarukire ku ntambwe igira 5 canke 6 koye hariyo ama escalier amanza gucako ego rero ndiko ndakora uko nshoboye kandi nzokora uko nshoboye tuba twizeye mu bintu byose ko tuzobishika ko mu gihe tugize umwete mu gihe tugiye turabiharanira tukavuga duti ntegerezwa gushika aye ni bimwe keke yamye avuga kuza mwa bino bintu kuba wa determine ikintu wifuza koko kubera ko izi ntambamyi niyo wahura naze utari determine uzoca ubivamo arisha biroroshe kumva muri ibintu hakiri kare uvuga ati jewe rero je simbona aho biriko biraja ndahevye mugabo aravuze ati jewe shaka kuzogera nshaka kuzobona ibintu ndimwo biriko birashimwa n'abantu hamwe basigaye bavuga ati sinema y'Indundira kazi ego je ndibuka nko muri za 2008 tudaba amafilme y'abanyarwanda bazana amasede ino twabona ko ari filme zirenze tukabona yuko nyene ni ibintu biryoshe kwa wacu ni alert Kigali ego ni ntambwe turiko turatera kandi ni vyiza kuko abakinyi b'abarundi bariko baritanga cyane ego rero nanje ndashaka kuri muri abo bamwe bagenda baravuga ati nakari karitanga cyane kugira filme y'u Burundi isohoke imbibe ego rero hanini fise projet nini ya muri filme sido zivuga ndazimare mugabo mwumve yuko mfise inyota yo kuzogira uruhara runini mu guteze filme Ndundi ngira ubwoba yes ngira ubwoba umukobwa bamushore mu mafaranga ego nico kibazo tugenda turahura naco cy'abanyamitahe nkuko twabivutse abanyamitahe baragoye cyane kuboneka baze baratwumviriza ku makadi hano bagutelefone ariko kandi kuri icyo cy'abanyamitahe ni novuga ni imwe mu ntambamyi novuga ni abigitsina gore novuga bahura nayo ego hari igikorwa yari kumuhamenyekanisha ibyiwe ariko ugasanga hari ibindi bintu arinza kumusaba ego ivyo ntivyobura ivyo ntibizigera binabura niyo mpamvu bisaba gutwara ubwenge nkaga commentaire mbonye kuri WhatsApp kubera ko nari nanditse iyi deba tuza kuganira ko intambamye umukinyi agenda arahura nazo ayo umuntu aciyambye ati muri ino entertainment y'u Burundi uri umukobwa mu kugira utera imbere bisaba kubyara my god uravyumva rero ako ego bisaba kubyara arampa ama example ashika 5 y'abantu bateye imbere muri ino entertainment bamanze kubyara bafite ko bavyaye babanje kubyara basi ubu ufise umwana Nichageze unaho muvyumva ko mu oya je nituvyumva kumwe kuko hariyo nabandi bateye imbere bakira bigeme ego rero cyenda mubwira ati biravana n'umuntu wese ico yashize imbere ego acambwira ati oya ati sinibujumbura gusa sinaha mu Burundi gusa mu bisanzwe n'isi yose acambwira hariyo interview ampaye nza kuraba ngo yumigeme nawe yasanzwe ari umuririmbyi kazi Yemiyarade yigeze kuvuga ati abakobwa benshi bajya mubona batwara ama award bajya mubona bariko baratera imbere mu bintu byabo nuko baba bitanze
ariko Angelina Jolie afatwa nk'umwamikazi wa Hollywood nuno munsi agafatwa nk'umukobwa w'ikinjana muri sinema y'isi yavyaye yashitse mu rugo. Ego rero hariyo iyo migwi ibiri mwiyo muntuze muri entertainment hariyo iyo migwi ibiri hariyo abakobwa bavuga bati jewe kugira nshike kuri iki iye ntaco nokora akumba abakobwa nabo ditanga ego hariyo n'abandi bavuga bati jewe ntegerezo kwerekana ico nshoboye nkazoshika kuco nshoboye babone yuko harimwo inguvu ziwanje ndakwifurije kuba muri uwo mugwi hari urumva iyo migwi ibiri reka tugende tubivuze kumbure n'abazoza mu nyuma yacu twe twaramaze kwinjira n'abazoza mu nyuma yacu baze babimenye hari iyo migwi ibiri kandi umugwi uryoshe cyane kumva abantu bari ko bagukomera amashi ku bikorwa byawe wakoze ata wundi muntu abigiye inyuma ataki na kimwe bakwagiriza no umugwi wa kabiri ni bya bindi nyene twovuga ni kwiha inumbero umukino uba ugiye kwinjiramwo ko ni byinshi bavuga nkuko Asta abivuze kenshi bavuga agira hoteli imbere uko banza kugira ibi nibi ego kandi iyo rero ni intambamyi ikomeye cyane kubera ko na wa muntu aba yikagerageza kwerekana ibikorwa byiwe baca baguma babimuharurako nubwo abari bikorwa byiwe biriko birivugira kubera ko umuntu yafise ibikorwa abantu benshi baramuvuga mugaje hasa nk'ukuri kurabivuga je se shobora kuhagaranga urashobora kuba atana kintu uri kurakora ukanavyarira no muhiri wanda atakitse wawe ego ikintu twebwe kice kidufata gukora ku kazi ni kubera ko urumu ego public figure barakubona ni watarabafise bategezwa kurabirako sinase mugaje ni macu babifata gutyo ko umva wabyaye ngo kubera ukora iki ako niho habi kandi ntibashire muri rusange ngo bavuge ngo abantu bose ngo nuko bameze hari n'abatazifise izo ngeso turaza abantu rero icyo kintu nico gikwiye kuva mu bantu bakabona yuko umukinyi wa filme avyaye baze nk'undi muntu nibaze babifate ngo muri filme naho ngo biruko kuko n'undi muntu ari muhira byaramushikiye kandi ni benshi bicaye muhira byashikiye n'abaciriyemwo muri filme abitwa ngo baravyaye banavyaye batarazizamo ego niko ako niko nagira je mvuge ku benshi byitwa ko bavyaye babijemo baramaze kubyara kandi n'ikindi abantu bakwiye kuyikuramwo kubera dufata urumuririmvyikazi ukina sinema sinzi urumumenyesha makuru sinzi kora iki kubera byashitse ugatwara iyo ndo bakavuga ni kubera ukora iki shobora kuba nari muhira nkayitwara byose birashoboka tuzerekane gufatira ku bintu kandi iyo wari wihaye inumbero nakidabuza kudashika mu vya kandi urabishika kutarinze gutwara ibyo nivyo twame turavuga uri umuntu wese uvise ikintu ushaka kujamo ihinumbero uvuga ni nahura n'izino nambara mbega nzovyifatamwo gute ni uko bimeze mu camake two navuga dufata nakanya dushimira umushitsi wacu no munsi Asta Pisco turagushimiye ndabashimiye namwe mwakoze kumpa micro kandi turizera neza yuko abari muhira bariko baravyumva abantu mushaka kwinjira muri sinema intambamye mwumvise nikibereye kugira umuntu ashike ku ntumbero yiwe ego ivyo rero nizo mpanuro twobaha kandi turashaka yuko abantu badukurikirana bamenya ati muri filme bimeze uko bareke kudufata nk'akazi mengo ugiye kubyarirayo akaduherejeko ngo ugiye kubyarirayo ntuzotera imbere nk'umuntu ambwiye ntuzotera imbere utavyaye ego abaguciye cyane nicyo gituma dakazanya bitahura cyane ego reka mfate n'akanya shimire mugenzanje Diko kubaho no musitsi twakoranye neza wari umugisha kubana namwe wari umunezero ugarutse ku wundi kabisa ahanje nibaza yuko tuzosubira for the next hasta la vista Fridolin nawe reka tugushimire kuba twakoranye neza nagushimire keke nshimire Diko nshimire Asta nshimire n'abari ko baradukurikirana
harimo witwa Eugene Ndiho kubwayo kura dusenge Happiness iri Defonse Nduwayo harimo na Medane nabo tuvyumva kumwe naho utaha mubandanye kuryoherwa n'ukwezi k'umunani murakoze Fridor urasubiye kuvuga Medane kandi yego none yageretse ko yari kumwe natwe nababu ya muri tumanca ngaruka nagiye reka mfata kanya nshimire abakunzi b'ibiganiro barakora cuno munsi wa kane umwanya usa n'uwatureze twari dufise byinshi cyane twifuza kuyaga namwe reka dushimire abatwakuye batwandikiye ubutumwa bugufi mwese mumve ko tubashimiye tuzosubira ku munsi w'ejo mu kiganiro barakora igihe c'isa indwi mugo twababwiye ibikorwa bizosohoka ku munsi w'ejo amasinema azosohoka ku munsi w'ejo wa gatanu umunsi wa gatandatu tubifuza kubandanya mumviza ibiganiro by'isamizi ririmba urushinge rugume yandi nyene kuri 88.9 bye bye Dico Entertainment.